за наш Христос воскрес. Аллилуйя! Мир и радость нам принес. Аллилуйя! Ему славе и красе. Аллилуйя! На земле спевайте все. Аллилуйя! Богу. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Аминь. Пан з вами. И с духом твоим. Jak nią zawitая godная принять моц и богатие, и мудрость, и силу, и пошаку, и хвалу, и благословение. Аллилуйя. Збираемся сегодня, как до Иисуса милосердного, занести наши wspólne просьбы и молитвы, jak mocno хочем вельми часто, как были выслушаны. Так как спевали сегодня в песне «Jezus u serce Ty moim», как заправды Jezus был в нашем сердце, в нашей сердце. На початку святой мши перепросим Pana Boga za nasze grzechy, как мы могли от нас зложить в эту наисвятейшую огнянку. Spowiadajmy Богу усім нам. И вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу наисвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог всемогутный, и отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Всемогутный Боже, Ты дал нам спознать таємницю з мертвих повстання Пана, ученика прозваску Духа Святого, и мы повстали до нового життя в любові, распана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живи и владарючи едности Духа Святого, Бог празднуйся веки вечные. Аминь. Читання книги «Дії апостолів» у ті дні. Саул все ще жив погрозами из апостолами учнів Пана. И он пришел до первосвятара и попросил его вести до синагогу у Дамаску, как колесной для каких-нибудь прихильников этого шляху, мужчин тяжельчих, мог связать их и привезти в Иерусалим. Коли он подчас по дороже наближался до Дамаска, раптом світло з неба освятило его. И он упал на землю и почул голос, и сказал ему: «Саул, Саул, чему ты переследуешь меня?» И он же сказал: «Кто ты, Пане?» А той отказал: «Я Иисус, якого ты переследуешь. Устань и иди в город, и скажут тебе, что ты повинен сделать». Люди, які шли разом з ним, онемели, почули голос, але нікого не бачили. Саул поднявся з землі, і очі були відкриті, нікого не бачив. Взявши за руку, повели його в Дамаск. 3 дні він не бачив і не їв, і не пив. У Дамаску був один учень по імені Ананія. Пан об'явився йому і сказав: «Ананія». А він сказав: «Это я, Пане». Пан сказал ему: «Встань и иди на улицу, бегай за овец просто, испытайся у доме Юды про Саула старцу,
бо ён цяпер моліцца. І ўбачыў Саул у аб'яўленні чалавека па імені Ананія, які ўвайшоў і склаў на яго рукі, каб ён зноў мог бачыць. Адказаў Ананія: «Пане, шмат ад каго я чуў пра гэтага чалавека, колькі ён учыніў злад тваім святым у Єрусалімі. І тут ён мае ад першасвятароў уладу зняволіць усіх, хто заклікае імя Тваё. Але пан сказаў яму: ідзі, бо гэты чалавек маё выбранае начынне. Ён занясе імя маім народам, каралям і сынам Ізраіля. Я пакажу яму, колькі ён павінен выцерпець дзеля майго імя». Тады пайшоў Ананія і ўвайшоў у дом, і, усклаўшы на яго рукі, сказаў: «Браце Сауле, пан Єсус, який з'явився тобі на дорозі, якою ти йшов, послав мене, каб ти знов мог бачити і наповнився Святим Духом. І одразу неболуска спала з очей ягоних і став ведучим, піднявся і був охрещений. А коли спожив їжу, набрався сили. Некілька днів Саул був з учнями в Дамаску, і одразу почав обвіщати у синагогах про Єсуса, що він Син Божий. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Идите по всем свете и обвещайте Евангелие. Идите по всем свете и обвещайте Евангелие. Хвалите Пана все народы, прославляйте Его все племены. Бо велика над нами Его милосердность, и верность Его не отрывая навеки. Идите по всем свете и обвещайте Евангелие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Кто есть мое тело и мою кровь, во мне есть, и я им кажа. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия по Иоанна. Хвала Тебе, Пане. У той час юдеї спрачалися поміж собою, кажучи: як он може дать нам їсти своє тіло? Єсус сказав їм: сапраўды, сапраўды кажу вам, коли не будете есть тело Сына Человечего и пить крови Ягоной, не будете иметь у себе життя. Кто есть мое тело и пье мою кровь, мое життя вечное, и я воскрешу его у опошний день. Бо тело мое – правдивый спожиток, а кровь моя – правдивый напой. Кто есть мое тело и пье кровь мою, во мне есть, а я у им. Як послал меня живый Отец, и я живу Отцом, так и той, кто есть меня, будет жить мною. Это той хлеб, який сышел с неба, а не той, який ели ойцы ваши и померли. Кто есть хлеб этот, будет жить навеки. Это сказал он у синагоге, коли научал у Кафарнауме. Это слово Пана. Слава Тебе, Христе. Сядьте на несколько слов. Сьогоднішнє перше читання вельми моцно показує серце чоловіче, чим воно може бути наповнене, як воно може бути, як воно може поступати.
Падобно, коли Пан Иисус объявился Сауля, да иначе Паулу Старс, то той не вернулся. А чому не вернулся? Потому что с сердца выкинул всю свою ненависть, которую имел до людей, до христиан, до вызнавцев Иисуса Христа. Чому? Бо коли потом снова во сне объявится Пан Иисус Ананию, то скажет: я выбрал себе гэтое начиние, пораненное начиние, как его наполнить любовью. Видите, какая цікавая речь. З этого вытекает, что коли сердце человеческое, переполненное ненавистью, злостью и разными речами, то в это сердце мы больше ничего не вольем. Можно пробовать налить что-нибудь сверху, а не трошки нас спасти по красе. И это не любовь, которая там была в этом сердце. Она перерождается в ненависть. Czyli, как человек мог поменяться, как человек за правды мог кироваться только добром, то повинен своего начина, своего сердца вылить всю ненависть и пробовать наполнить это сердце, это свое начинание любовью. Не может быть пустое сердце, не может быть пустый человек. Вот человек чем-то наполнится. И эту пустоту не кто-то скажет, что я не такие, я не такие. Поэтому Бог говорит: я люблю, хочу, как кто-то был альбо холодный, альбо горячий. Не люблю человека летнего, бо не ведомо, что здесь сделать. Бо он думает, что он вельми добро поступает в себе, оправдывает. И поэтому мы сегодня повинны поглядеть в свое нутро. И чем наше сердце переполнено? Чи любовью, чи ненавистью. И мы часто можем ходить, и как-то улыбаемся, и как-то говорим, что с кем-то могли бы пожить, а не видим, что это житие наше было, оно короткое. И короткая наша любовь была. А если любовь короткая, человек является любовью? Нет. Это не является любовью. Иисус Христос вельми моцно говорит про эту любовь. И поэтому мы сегодня прочитаем у Евангелии, когда юдеи спрочались между собой, как как он может дать нам есть свое тело. Не разумели. И заправды, мы, такая еда, которую про кою Иисус Христос говорит, это и есть любовь Божия. Когда мы ей насытимся, мы больше ничего другого правда не будем хотеть. Вот человек сытый, ни про что больше другое не думает, а думает: як выпочить. И когда человек наполнится любовью, то человек будет почивать. Цікавая речь. И маем просить сегодня подчас этой святой мши, как Иисус Христос. Это той хлеб, який сошел с неба, а не той, який есть ваши овцы и померы. Кто есть хлеб этот, будет жить навеки. Это, братья и сестры, содей вам читать, как мы могли сытиться только добрыми речами. Добрыми в таком sensie любовью другого человека. Не сытиться ненавистью, кто себе поступает. Нам вельми легко сытиться. И мы этим можем жить, можем себе этим оправдать, что мы поступаем лепей, чем этих, кто сбоку нас живет. А мы иначе повинны жить. Бог знает. З вірою у Пана Ісуса, який знаходиться серед нас, внесем про Его посредничество до Бога Отца наши супольные молитвы. Молимся за Святый Костел, мистичное тело Христа, как и все Его дети узрастали у веры и любови. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за святоров, які от ім'я Христа целебрують Його офяру, как годно и племно виконували дорученную им миссию. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за бездомных детей, как они сустрелись с людской доброжелательностью и спагатом. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тих християнов, які ще не виконали великодні обов'язки поєднання з Богом, как знайшли моц для щирого покаяння и навертання. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся у тих інтенціях, які справують святу імшу, отдаючи Божій милосердності, как очень сбылась святая воля Божия.
Ciebie prosi. Вислухай нас, Пане. За нас, удельников этой святой мши, как мы, принимающие тело Христа, стали Его заправленными святками. Тебя просим. Вислухай нас, Пане. Всемогутный Боже, Ты завсёды уделяешь свою ласку тем, кто до Тебя звертается. Выслухай наши молитвы и дай нам познать свою бесконцую любовь праз Христа, Пана нашего. Амінь. Так я дякую, Пане мой, що маю життя, і тепер я твой назавжди. Это моє серце погляди, ти любов моя, одиная. Так я дякую, Пане мой, що моє життя, і тепер я твой назавжди. Это моє серце погляди, ти любов моя, одиная. Так я дякую, Пане мой, що моє життя, і тепер я твой назавжди. Это моє серце погляди, ти любов моя, одиная. Молитесь, браты и сестры, как молю и вашу я хвязу, принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме офяру Твою на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Милосердный Боже, з ласки Твоей святих это я дарю, и мы приносим Тебе духовную офяру, и ученикам мы сами стали для Тебе вечным даром, раз Христа, Пана нашего. Аминь. А вам с вами И с Духом Твоим упор сердце. узносим их до Пана. Дякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Заправды годно это и справедливо, слушно и збавенно, как мы Тебе, Пане, завсёды славили, особливо в этот час больше урочисто обвещали Твою хвалу, коли Христос был охвярованы, як наша Пасха. И Он перемог грех и смерть, отновил все створения и нам вернул страшное житье. Тому откупленное человечество во всем свете радуется о воскрешении Христа, а хоря його разом з усіми святими співають Тебе гімн хвали, неспинно ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Госанна на вершине, благословенный Той, кто приходит в имя Пана. Госанна на вершине. Заправды Божа Ty święty, krynica wszelaka świętości. Тому просим Ciebie, освяти эти дары ростою Духа Твоего, как они стали для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб, и подяку Тебе складаючи, ломал, и раздавал своим учням кажучи: «Верите и ешьте с этого все, бо это есть тело мое, якое за вас будет выдано». Podobnym czynom na wieczerze wziął kielich, znów Tebe podziaku składający, podał swoim uczniom każąc: «Wierujcie i picie z Jehowcie, bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zawietu, jaka ja za was i za mnogich będzie pralina dla odpuszczenia grzechów. To czynicie na moją pamięć».
wielka tajemnica wiery. Obwieszczaję śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznaję Twoją wskrzeszenie i czekaję Twojego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia. Dziękuj, czyż to uczynił nas godnymi stajać przed Tobą i służyć Tobie. Pokorna molę Ciebie, aby всех nas, приймаючих тіла і кров Христа, Дух Святий забрав в одно. Pamiętaj, Panie, że Kościół Twój rozsiany po всім świecie, udoskonalnia go w lubowi, razem z Papą naszym Franciszkiem, biskupem naszym Tadeuszem i всім duchowieństwem. Pamiętaj tak samo про bratów i sióstr naszych, які apostoli u nadziei na wskrzeszenie i про всіх, хто у Твоїй ласce дійшов з века світу і дозволив убачити світло обличчя Твоего. Просим Ciebie, zmiłuj się nad усіми нами, как мы заслужили удел в życiu wiecznym, u jedności z Najświętейшей Bogorодицей Panной Maryjой, со świętym Józefem, jej obrannikiem, со świętymi apostolami, со świętym archaniołem Michałem, aniołami, świętą siostrą Faustyną i всеми świętymi, jakie z brat wieku podawali się Tobie, как z imi i my chwalili i prosławiali Ciebie, przez Syna Twojego, Jezusa Chrysta. Raz Chrystus, Chrystowie u Chryście, Tobie Boża Ojcze Wszechmogutny, u jedności Ducha Świętego, usia Waszana i chwała, prazu Ciebie i wieczny ja. Amen. Nazywają się dziećmi Bożymi i imi zjawiają się, тому ośmielają się kazać Ojcze nasz, który jest w niebie, święci się imię Twoje, przyjdź władawstwo Twoje, будь воля Твоя, jak u niebie, tak i na землі. Chleba naszego codziennego daj nam сегодня, i odpuści nam prawiny nasze, jak i my odpuszczamy winowatym naszym, i nie uwodź nas u pokusu, ale zbaw nas od złego. Prosimy Ciebie, Panie, zbaw nas od wszelkiego złego, daj łaskawo uspokoić dni nasze, da pomoże nam w miłosierności Twojej, jak my byli zawsze wolni od grzechu i zachowani od wszelkiego niespokoju, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Будь Твоего благодатства и моц прихвала на веки. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolom Twoim, supokój покидаю Wam, supokój mój daju Wam. Prosim, nie zważaj na grzechy nasze, ale na wierę Kościoła Twojego i bądź łaskawy zgodnie z Twojej wolą, a daryć Jego supokojem i jednością, jaki żyjesz i władajesz na wieki wieczne ja. Supokój Pana, niechaj zawsze będzie z Wami. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Baranku Boży, jaki wiaresz na Ciebie, grabnicie, odwrócił na nami. Baranku Boży, jaki wiaresz na siebie, rachi światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki wiaresz na siebie, rachi światu, a dary nas upokojem. Boś Baranek Boży, boś той, kto bierze na siebie grzechy światu, błogosławiony, poklикany na wieczerzę moją. Panie, ja nie warty, jak Ty uwalczył ode mnie, ale skażę tylko słowa
i budzie aż zarówny na Amen. Люди з двору, вичинайте, прогоняйте сердце вы. Песни радостно спевайте, хай звучит веселый смех. У вас Господь над панами, и Он живет, и Он разом с нами. Аллилуйя, аллилуйя, устрекайте, аллилуйя. Аллилуйя, не стремая своя воля, душу нам жить неси. Знищить Бога постарался, надаремно намагался. Аллилуйя, аллилуйя, ускликайте, аллилуйя. Бог могутный, Пан натуры, что створил земный обшар. Вышел з гробу, знищив мури, весь народний володар. Варта покидала зброю, не володає собою. Аллилуйя, аллилуйя, ускликайте, аллилуйя. Иисус Христе, дай избавление, да лучи нас всех. Раскрою воскресение, да супольности святых. В небе вера Сыном Божьим, ай хвалу возносить Божий. Аллилуйя, аллилуйя, ускликайте, аллилуйя. Молимся. Dobrze wzmocnienia sakramentalnymi darami pokorna Cię prosi, aby Eucharystyczne jak wiarę, jaką Syn Twój nam nakazał składać nam wspominami, powiększoną nas любовь do Ciebie i do wiecznych praw Chrysta Pana nasza. Amen. Święty Archaniołe Michale, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і ласка злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, княжу войска небесного, могутністю Божою, скинь у пекло Шатана і інших злих духов, які нас будуть снують по світі. Амінь. славлю Пана, Кожний моменті, о хлібі нам живий у сакраменті. Славлю Пана, кожний моменті, о хлібі нам живий у сакраменті. Славлю Пана, кожний моменті, о хлібі наш живий у сакраменті, о хлібі наш живий у сакраменті. Panie Jezu Chryste, który słów pośród nas,
Приходим, aby prosić Ciebie o naszych intencjach, jakie nosił w swoim sercu, a tak wielki często boimy się skazać ich na głos. Prosimy, aby prosić zbolać Twoja święta wola. Tak samo сегодня w sposób osobliwy, хочем праздноваженство до Матки, до Panny Maryi, prosić Ciebie o intencje budownictwa sanktuarium Bożej Miłosierności, za wszystkich achwiaradawców, a tak samo prosić i o nowych achwiaradawców. Dobry Boże, kiedy ta zgodna z Twojej woli, niechaj ksiotać będzie cekiość. Kyrie eleison, Chryste eleison, Chryste wysłuchaj nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boża, zmiłuj się nad nami. Synia Zbawiciel światu Boża, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boża, zmiłuj się nad nami. Święta Trójca, dziwny Boża, zmiłuj się nad nami. Święta Maryja, mali się za nas. Święta Matka Rodzica, mali się za nas. Święta Panna nad nami, mali się za nas. Maci Chrystowa, mali się za nas. Maci Kościoła, mali się za nas. Maci łaski Bożej, mali się za nas. Maci Preczystая, mali się za nas. Maci Bezzapadная, mali się za nas. Maci Nieporuszная, mali się za nas. Maci Niewinная, mali się za nas. Maci Najmilejszая, mali się za nas. Maci Najcudowniejszая, mali się za nas. Maci dobrej rady, mali się za nas. Maci Zbawiciela, mali się za nas. Maci Zbawiciela, mali się za nas. Panna Najmądrzejsza, mali się za nas. Panna chwały godna, mali się za nas. Panna prasławioная, mali się za nas. Panna łagodная, mali się za nas. Panna łaskawая, mali się za nas. Panna wierная, mali się za nas. Lustra sprawiedliwości, mali się za nas. Stolica mądrości, mali się za nas. Przyczyna naszej radości, mali się za nas. Świętynia duchowna, mali się za nas. Świętynia chwalebna, mali się za nas. Świętynia sławna pobożności, mali się za nas. Róża mistyczna, mali się za nas.
молися за нас. Королева Авраамов, молися за нас. Королева апостолов, молися за нас. Королева мучеников, молися за нас. Королева века вызнавцев, молися за нас. Королева панов, молися за нас. Королева всех святых, молися за нас. Королева без греху першого зачатая, молися за нас. Королева небом святая, молися за нас. Королева роженица святого, молися за нас. Королева семья, молися за нас. Королева с упокою, молися за нас. Королева Белоруссии, молися за нас. Баранку Божий, як невелична себе, як і сверху, даруй нам, Пане, даруй нам, Пане, баранку Божий, як невелична себе, як і сверху, вислухай нас, Пане, вислухай нас, Пане, баранку Божий, як невелична себе, як і сверху, Змилуйся над нами, змилуйся над нами. молися за нас, святая Богородица. Останься любовными обещанию Христовым. Молимся. Просим Тебя, Пане Боже, дозволь нам слугам Твоим тешиться тревалым здоровьем души и тела. А прославная заступница Наисвятейшей завсёды Панны Марии, мою ласку вызволить нас от теперешней отслудку и одарить вечной радостью. Раз Христа Пана нашего. Аминь. Твоей обороне отдаюся. Святая Богородица, в наших потребах не погорчай молитвы наши, и от всякой злой пригоды выбавляй нас завсёды. Панна хвалебная и благословенная, о Пане наши, опекунка наша, утешальница наша, ты заступница наша, Сыном Своим нас поединай, Сыну Своему нас дорожай, Сыну Своему нас отдай. Моje rozważanie, czastka następna, ja wierzę w jedynego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi. Гэтыя разважанні скіроўваюць чалавека до 5 справаў. Па-першае, да пазнання Божай велічы. Творца стаіць вышэй за тое, што ён зрабіў. І паколькі Бог, творца усіх рэчаў, відочна, што ён пераўзыходзіць усе рэчы. Калі ў зачараванні хараством яны палічылі багамі гэтыя рэчы, няхай спазнаюць, наколькі лепшы іхні пан. Калі людзі здзіўляліся іх моцы і уздзеянню, няхай па іх зразуменню, наколькі той, хто іх зрабіў, больш магутны за іх. Такім чынам, усё, што можна зразумець або уявіць, меншае за самога Бога. Бог вялікі і пераўзыходзіць ведання нашае. Па-другое, у выніку гэтага чалавек імкнецца да ўдзячнасці,
Паколькі Бог з'яўляецца творцам усіх рэчаў, несуменна, што тое, кім мы з'яўляемся і што маем, паходзіць ад Бога. У першым пасланні да карынцянаў апостол пытаецца: «Што ж ты маеш, чаго не атрымаў?» Псальміста таксама сцвярджае: «Пану належыць зямля і ўсё, што на ёй, сусвет і ўсё, што жыве ў ім». Таму мы павінны узносіць яму падзяку. Чым аддзячуся я Пану за ўсё яго дабрадзейства для мяне. Па-трэцяе, мы вучымся цярплівасці ў няшчасцях. Хоць усе стварэнні паходзяць ад Бога, і з гэтага вынікае, што яно добрае па сваёй натуры, аднак калі яно ў чымсьці нам шкодзіць і нясе нам пакаранне, мы павінны верыць, што гэтае пакаранне ад Бога. Але Бог не прычына нашага няшчасця, бо ніякае зло не паходзіць ад Бога, хіба што яно дапускаецца дзеля добра. Такім чынам, калі усялякае пакаранне, якое сыходзіць на чалавека ад Бога, трэба зносіць яго цярпліва. Сапраўды, пакаранне ачышчае ад грахоў. Вінаватых робіць пакорнымі, а добрых пабуждае любіць Бога. Калі мы прынялі добро з рукі Бога, то як жа нам не прыняць зло? Па-чацвёртае, мы вучымся правільна выкарыстоўваць створаныя рэчы, бо стварэнні павінны быць выкарыстаныя для таго, для чаго стварыў іх Бог. А створаныя яны для дзвюх мэтаў, а менавіта для хвалы Божай, бо ўсё дзеля сябе, гэта значыць для славы Божай, учыніў Пан, і для нашай карысці, бо Пан Бог прызначыў стварэнне для ўсіх народаў. Таму мы павінны выкарыстоўваць рэчы на хвалу Божую, а менавіта на тое, каб падабацца Богу, і для ўласнай карысці, каб мы, выкарыстоўваючы іх, не забрудзіліся грахом, як гаворыцца ў першай кнізе Хронікаў. Усё гэта Божае і тое, што з рукі ягонай мы атрымалі, аддалі яму. Такім чынам, усё, што мы маем, ці веды, ці прыгажосці, ты павінен аддаваць Богу і выкарыстоўваць дзеля Божай славы. Па-пятае, праз гэта мы пазнаем чалавечую годнасць, таму што Бог стварыў усё дзеля чалавека, як гаворыцца ў кнізе Псальмаў. Усё паклаў яму пад ногі. І пасля анёлаў чалавек найбольшы падобны да Бога сярод стварэнняў, таму гаворыцца ў кнізе Быцця. Учынім чалавека паводле нашага образу і нашага падабенства. Пан сказаў гэта не адносна неба ці зоры, а адносна чалавека. Аднак яго слова датычаць не цела, а душы, якая мае вольную волю і несмяротнасць, і ў гэтым больш падобная да Бога, чым іншыя стварэнні. І такім чынам мы павінны разглядваць чалавека як найбольшую годнасць пасля анёлаў, істоту сярод усіх стварэнняў, і ніякім чынам не зменшаць нашай годнасці праз грахі і праз неўпарадкаванне імкнення да матэрыяльных рэчаў, якія стаяць ніжэй за нас і створаныя для нашай карысці. Мы павінны ўспрымаць сябе такімі, якімі стварыў нас Бог, бо Бог стварыў чалавека для таго, каб той быў панад усім, што ёсць на зямлі, і падпарадкоўваўся Богу. Такім чынам мы павінны панаваць над усімі рэчамі і стаяць на іх чале. Бог жа павінен падпарадкоўвацца, слухаць яго і служыць яму і
i wraz geta przyjść do Bożego szczęścia. I niechaj geta będzie dana nam udalejszym. Tajemnicu sakramenta odsłaniaj nas i rozsiejemy, tracić moc staroje prawa, włączonowy zapalnie, kto nam rozumie tłumaczy, światło wiery przyniosę, Bogu wieczna Ojcy, prosławienie i chwała, i Ojcu i Synu razem, Tworcu wiecznego życia, Duchu, co na nich ma chodzić, naucu wiecznego światła. Amen. Молимся. Боже, предспасальний у таємницю Христа, Ти откупив всіх людей. Заховуй нас праву Твоей милосердности, как мы неспынно сгадываем таємницю нашего избавления, настойно отрывать Его, праз Христа Пана нашего. Аминь. Zawsiony Barbarowy, uczciwi nami prosławiony, Najświętniejszy sakrament, nasz niebiesny testament, Bóg zawsiony pochwalony, всеми нами прославленный, Наисвятейший сакрамент, наш небесный тестамент, Бог завсёды похваленный, всеми нами прославленный, Наисвятейший сакрамент, наш небесный тестамент. Зачем таимся в потребе, уча вера руку шукает, разружанец ликости шатает, Ружанцова Панна Мария, Мать
różańcowa Panna Maryja, to Agnieszka